ikan. Wah. Wah. Keren. Keren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat mancing semua? Kali ini saya berada di muara Ciasem bersama tim mancing dari Purwodadi Subang. Kita lihat keseruannya. Terus saksikan channel Akang Ahos. King mania. Anak. Mantap. Mantap. Ngangkat. Ya mau kan loh, Bang? Tarik benang apa benang? Iya. Anunya Bahim. Anu. Selalu tuh, boleh rambut panjang, Pak. Nah, Ustaz. Kan mah ini lah. Nah, tamat nih. Nah, mantap. Kalau paling jauh. Terus. Ini. Ah, iya lah ambil. Kali ini itu. Ini ayo kan deh. Wah, pinok tuh. Mana kak? Lundu. Hah? Lundu. Lundu. Lor. Angin sini aja, sana teh. Angin. Di laut masih ada. Pakai pembekas lem. Nah. Nah. Mana nak? Itu lah. Mau nak? Masa pengen ngasih paden? Ayo. Balik deh. Masa apa?
Strike lur. Ade tuh, ade. Gatu, gatu, tunggu dicekel. Ini gatu. Tangkap korek. Wow, kamu ikan. Wah, Wow. Strike. Strike. Wow. Anjing. Strike. Oh, nangkap, Bos. pindah spot. Oh, belum. Mancing mania. Anak. Mantap. Ngangkat. Ayo. Mainem ya. Disebut tidak gitu. Jangan marah payung enggak berat. Berantak. Tidak. Kali naik apa, Sep? Kali ajeng nak kemari teh sore. Boleh. Oh. Karap. Karap ya. Untuk memang kemari bisa pakai pakai kerang, Pak, Sep. Kerang itu kerang. Ah, kita pakai kerang kita. Nah, itu di kita anyaran teh. Oh, gue sudah bipis sudah.
Selokan kan habis itu tuh mimiti jual teh datang bang. Ini dia ya. Hah? Ini dia ya. Ada tapi tadi gangga itu di pelelangan gangga, pegang tangkil. Ada pelelangan gangga ya ya. Itu tadi hari itu bulan puasa, kayak jam 1. Karena jadi udah letih, kunang tiru udah lebih sih. Tapi kayak ada.
Jong.